Ada tuh kalau kita pakai tuh, masya Allah, buat kondangan, buat ngaji juga, masya Allah. Bagus banget ini motifnya tuh. Serasi pakai jilbab boleh, pakai dasar boleh, pakai baju atasan juga boleh. Bagus. Ini cara kalau mau order bagaimana kok? Atau WA aja ke saya, ntar WA saya aja ya. Oh, oke lah. Alhamdulillah, ini udara seger banget ini, habis jalan-jalan dikit nih. Saya udah berapa hari nih nggak ngeliat rumahnya. Kan ngeliat udah. Alhamdulillah, ini udah berdiri juga nih ya. Tapi besi yang begini mana tukang pada mana ya? Nah, tukang pada kemana nih ya? Belum pada datang. Jalan apa ya? Duduk. Bang, tukang pada mana lagi, Bang? Belum datang. Jam segini belum datang nih, Bang ya. Nah, mana pacul, Bang? Saya mau ini dah, saya bantuin Bang sini, Bang. Cewek aja dah, ah. Nungguin tukang lama banget dah. Ya laki pergi milir, tukang belum pada datang. Udah kita aduk dewek dah. Kita bantuin tukang ini satu udah datang. Kalau ini pasir, ngapa sih kagak mau menyatu nih ya, sama semen ya. Jadi airin lagi dah. Mana lagi tukang nih ya? Gantiin sama kemarin belum pada ada juga ini. Apa bi lo? Senang amat romanya. Lagian Mpok, kurang kerjaan amat. Kurang kerjaan lo kata. Iya, jangan. Mpok galak amat kok. Bantuin gua kali. Iya, kah? Ada duitnya suruh bantuin. Lu mah duit mulu, ntar gua empanin pasir adukan lo. Lah, ngapain kok gua jadi empanin pasir? Tahu lu doyan. Kalau itu doyan lu mah. Tahu dah. Apa sih Bil lu kelemahannya? Kok nggak salah ini? Ngapa dah? Lah sepatu nyentrik bener, masya Allah. Begini gua mah. Bukan begitu, Pok. Nong rempeng gede aja belum tentu kayak Empo, di rumah juga pada nyeker. Gua takut kena paku. Gua takut kena paku. Daripada gua celaka mending gua rapihin. Ya pakai sendal kayak kita begini. Gua takut copot. Kalau begini mah kan enak. Awamat, mahal sepatu kan. Lu bawain tuh. Ah, dia juga. Kalau gitu saya kerjain nih. Udah bikin kopi aja. Kita ingin ngadukin. Nah, lu nyuruh-nyuruh gua. Lah, habis nyuruh siapa? Bukannya nyuruh saya mah. Bantuin gua dulu, ntar baru gua kopiin. Lah, jangan dikopiin, ntar siram lu, gua siram. Dah orang sih kayak bangke gitu. Udah cepetan nih. Bikin tuh. Yaudah dah, gua bikin kopi ya. Yang rapi ya, awas nggak rapi. Ya. Tapi mengantuk mata. Biarin lah, ngilangin ngantuk. Ya itu kopi. Mendingan kita minum kopi mah biar nggak ngantuk. Iya, serius ya? Iya. Gue juga gak nonton malah ya harusnya. Iya, tahu gue. Rame tahu. Iya. Oh, gue nggak tahu. Bentar. Ada-ada aja Skubil nih. Belum bantuin belum ngapa, udah minta bikin kopi. Mana itu kopinya ya? Mau kopi satu ya, Pak? Iya, buat siapa? Buat tukang. Anterin ya. Siap. Ya, apa sih lu? HP gue mana ya? Lah, kan dia lu. Tadi kan terakhir lu yang bilang jam kagak ada, Yun. Mana? Lu biar bener apa, Min? Lah kagak ada. Lu lupa kan, coba. Tadi lu taruh di situ di tas. Gak ada, Min. Tadi kan nama lupa tuh lu lihat. Tadi kan nama lu, Yun, taruh di sini, coba lu lihat. Udah gua periksa semuanya, Min. Lah gua nggak ada, Min. Gua kan gua terakhir lu yang pinjem, Min. Masa lu lupa? Kagak tahu gua. Masya Allah, Skubil. Udah kata membantuin. Pokoknya gua nggak mau tahu ya, lo harus ganti HP gua. Jangan gitu Yun, gua nggak tahu kan ya, itu lu semuanya Yun. Ada di situ, data-data, file, foto semua. Tadi kan gua pesen apa gua kasih lu Yun, masa lu lupa? Enggak, udah pokoknya gua bahas sama lu. Ya jangan gitu Yun, lu begitu amat sama gua. Disuruh bantuin malah jadi tidur di situ. Wes, malingnya. Mana malingnya? Suruh ngaduk semen, kenapa begitu? Topi gua kena inian, Pok. Dulu dah, gua cari HP Yuyun dulu dah. Ah, kemana kali itu bocah? Tuh bisa sampai jatuh nih. Ah, Disuruh ngaduk sama lu malu tidur. Saya bukan tidur kok. Ya ampun, pules lagi. Ini saya lagi merhatiin begini, pasir sama semen bisa nyatu. Itu karena ada air. Udah. Alhamdulillah. Udah. Ya, Kagak jadi. Lu ngapa? Belum kerja. Lu tidur minta kopi. Ini buat gua. Lu minum tuh air itu tuh. Udah tuh minum dewek aja. Parah banget orang. Ya lu mah kerja minta kopi doang. Ya bukan begitu kok. Apa dah? Kok gimana sih, kan saya minum kopi. Tadi janji ini kalau kerja. Ah, pulang aja lah mendingan. Oh, segitunya lu. Lagian orang yang mesin kopi diminum. Kan gua suruh kerja tadi tuh, lo kata membahas segitunya lu ya. Dasar segitunya bil lu. Suruh kerja minta kopi doang. Kerjanya kagak beres. Ya Allah, gua lagi nih capek dan nih. Ah, sekecil. Tapi lumayan sini. Gua punya kopi udah. Mumpung belum ngopi dari pagi emang ini. Ah, kopi gara-gara begitu jadi kotor kopi gua. Tapi kok ada handphone ya? Handphone siapa nih? Kesel banget gue sama si Mimin. Apa segala kerja hilang, dia tahu apa itu data-data penting. Kesel. Teman lama ini, teman MTS. Anida tahun 85 ini. Jimarwan, ya Allah, Jimarwan sekarang udah sukses, alhamdulillah. Jimahpud juga begitu juga, jalani. Tapi kasihan banget ya Allah. Pak Jenderal almarhum, Nasuki almarhum, Asnawi, ya Allah, teman kita bukan almarhum. Semoga husnul khotimah, bahagia jadi sono. Pak Jenderal juga yang baik hati, ya Allah, guru yang paling dekat sama murid. Bang Haji semoga sehat selalu, Bang Haji Marwan, teman-teman semua ya, semoga sehat selalu. Tapi kayaknya gue kenal nih handphone. Oh iya tuh bener. Bodoh amat ah. Gak ada yang lihat ini. Ini buat kulkas nih, sini supaya kenceng. Terus mau dipasang kabel. Ngaduk lagi kok. Udah rapi begini mengaduk, lu masa males banget. Alah. Disuruh ngaduk semen, lu tidur, lu pules depan semen. Empok. Pas gua. Tolongin saya dah. Kasih lu, minta tolongin, lu sakit, kenapa lu? Dah mau tolongin sakit tuh, Bang. Sekali, minta diangkat kemana gitu, minta digelindingin. Dah, oh bolanya kayak gelonggong aja digelindingin. Udah kenapa, minta tolongin apa dah lu? Nih, saya pengen jual HP. Nih, cakep kok HP-nya mah. HP cakep dari mana nih? Lu dari mana nih? Lu nyolong kagak? Kagak, Bo. Ini saudara saya. Bener lu? Iya. Berapa duit gocap ya? Astagfirullahaladzim, ini orang. Aduh, kacanya udah pada pecah. Ya rengat juga pembukaan anuannya itu. Gua kaca mat muka gua rengat tuh jadinya tuh. Udah. Berapa duit berapa? Ya, udah dah sini dah 300 dah biarin. Udah cepet gua dapet contoh, cepet doang nih ada nih. Gua buat pembantu gua kasihan. Tuh, lu terima syukur enggak ya udah. Pokoknya cepet dah. Terima syukur enggak udah siapa yang diambil bang? Itu dia cepet aja. Ya cepet, tambahin nggak apa, Po? Ya, belum tentu cakep ini ntar dalamnya juga. Cakep, Po. Udah situ cepetnya. 100.000 doang bakal apa ini? Udah dapetnya segitu doang. Udah gitu. Ah, elah, Po, Po. Nawar nggak kira-kira. Handphone dari mana sih kubil nih aja. Sekali-kali gua kandalin kubil. Dia yang suka ngadalin kita mulu. HP begini, HP cakep banget ini, cepet. Ya, lumayan banget ini buat pembantu gua nih. Bang Kubil dapat duit banyak. Mana? Oh iya. Dari mana duitnya? Nggak tahu. Kamu dikasih nggak? Ini dikasih Evin. Oh ini dari Bang Kubil. Oh, ah, Kang Kalong juga mau minta es krim. Masih ada nggak duitnya? Masih ada. Masih ada. Oke deh. Masa orang gede beli es krim 2.000, capek deh. Buat apa ini? Buat uang jajanan lagi. Woi, jangan diambil duitnya. Lu kan kemarin, bulan kemarin lu masih utang. Wah, jadi ambil semua. Bang Kubil minta es krim lagi. Tuh, duitnya makan kalong. Kagak, ntar minta dia aja. Kemarin kan bulan kemarin lu masih utang 100.000 sama gue. Ya udah. Tapi jangan diambil semua, gue bayar setengahnya dulu, kek. Lu kalau utang tuh susah banget, giliran utang aja lu ngemis-ngemis, giliran punya duit diem-diem baik. Tapi dah, pokoknya bayar lu. Woi. Dasar anak ini bener-bener nih orang satu nih. Pok. Woi. Kok kenapa sih? Kesel. Kesel nape? Lah, Porahaya itu. Oh, lah mau kemana itu? Porahaya. Lah, apa sih? Sip, dipanggil-panggil. Kagak dengar, Pak. Lah, ngapa itu dia begitu? Sih. Oh, si Mimin gitu. Dia memang brengsek orangnya, Po. Masa sih? Iya. Ini lumayan. Jadi kopi nih. Dia memang begitu orangnya. Lu jangan suka ngarang ah. Bener, bukan yang ngarang. Ya, buktinya muka handphonenya hilang. Udah tahu kalau bakalan jadi begini. Wah, udah kok mending sekarang mah. Kita kopi, buat kopi. Lu, gue lagi apes begini mah minta kopi. Oh, bantuin gue cari. Pelit amat sih kok. Dah, enggak. Udah pakai hilang lagi. Ini cupang yang mana yang kudu gue jual ini buat beli HP? Yun, sini dah. Gue mau ngomong sama lu. Mau ngapain lu? Ini gini Yun, gue mau ngomong sama lu, Yun. Sih? Masalah handphone, Yun. Nanti dah kalau gue punya rezeki gue ganti ya. Yaudah. Ada apa emang? Ih, kok gue ketemu Porahaya, dia jutek banget sama gue. Lah, tahu begitu? Dia masalahnya apa sama gue ya? Dulu. Kemarin gue ketemu Porahaya juga begitu sama gue. Iya, apa kan kita sahabatan Yun, bertiga sama Lu dijutekin juga sama dia? Iya, Yun, kemana ngeliat nih status Porahaya di Facebook? Iya, gue lihat. Coba gue baca. Coba nih gue bacain ya sama lu ya. Tuh, yang namanya hutang itu wajib hukumnya untuk dibayar. Jangan karena temen sendiri terus pura-pura lupa. Wah, siapa ya statusnya ya? Wah, gue curiga nih, Min. Jangan-jangan tuh status buat gue. Soalnya gue hutang jilbab juga sama si Rohaya. Lah, gue juga ngambil sama Porahaya. Terus gue udah bayar sama si Kubil. Iya, sama gue juga bayar sama Kubil. Lu bayar sama Kubil juga? Iya. Bentar. Apa jangan-jangan si Kubil kali ini ya? Curiga sama si Kubil. Kayaknya itu. Soalnya nggak biasa-biasanya si Porohaya begitu. Sampai-sampai kita dijutekin sama dia. Temuin kali ya, gue si Kubil aja kali ya kita ya. Kita cari si Kubil lah. Penasaran sama si Kubil. Cari, gimana caranya? Ayo. Dulu apa bu kita? Lu mana sih? Aduh, kamu jawab jangan berisik lu nanya. Baik alasan lu. Assalamualaikum. Salam. Lu ngapain sih? Siapa ya? Aduh, ngapain Sini. kemari? Pok, bentar, Pok. Pok. Ngapain dia kemari? Bukain dulu, Pok. Pok, buka dulu bentar, Pok. Ngapain sih ini kita? Main gandeng-gandengan tangan dulu. Ada apa? Sini, Pok, keluar dulu, udah kita mau ngomong. Duh. Ada apa nih mobil bawa-bawa ngapa? Nggak tahu nih, nggak jelas kok dia nih. Dia mau jelasin. Aduh, elah. Jelasin sekarang ke Porahaya. Nyerocos aja, galak banget. Cepetan jelasin. Ih, pedes. Jelasin dia cepetan. Ini lagi sama. Apa emang? Orang pada bayar jilbab. Si dia udah pada bayar sama saya. Lu yang makan duitnya, lu nggak ngasih gua. Biarin. Anu kok. Ngapa anu? Kebiasaan lu mas. Bukan begitu, Po. Terus ngapa lu? Jadi sebenarnya begini. Udah jangan lama lu. Ya, ewer becet. Udah ngomong bener. Nyerocos aja, Po. Kayak cupang belum dimanin. Oh, juga sama. Ya, saya hilap dah kalau punya ada duit. Tahuan? Ya, begitu, Po. Ya. Ngapa dah? Coba sekarang pakai duitnya. Pulangin sekarang juga. Ampun. Lah, pulangnya gimana, Po? Ya, sudah punya duit. Nggak ngerti gue mah, pokoknya harus ini harus ada. Ya iyalah, Po, kira-kira. Gue mau modalin lagi, modalin kudungan lagi. Bukannya begitu, Pok. Masalah sih kagak punya duit. Aku jawab, Bil. Lu galak banget, Pok. Ini dari tadi mau telepon saya. Iya, jadi gimana ini? No, jilbab gue jadi udah pada habis, cuma beli lagi susah, nggak ada duitnya. Ya. Jawab lu. Kamu bagaimana kagak punya duit, Pok? Masa iya saya mau pelet? Buset, parah amat. Mau dijual kulit saya emang. Kambing laku. Ya, kulit saya lebih mahal, Pok. Berak kebon. Berak kebon, cebok, sempang. Jadi kebanyakan ngoceh lu. Pelan-pelan apa komen gorok. Makanya jangan punya hal mulu, jangan punya hal mulu. Pok, bentar ya, Pok ya. Ngapa dah? Pok ya, kita masuk ya. Masuk lah. Ini kayak kita kenal HP ini. HP. Ini HP pembantu, Pok. Itu HP. Iya, ini gue beli dari Kubil. Ini HP saya, Pok. Dia bilang punya saudaranya. Jadi dijual sama saya. Emang si Kubil bengkeroknya ini. HP saya hilang ini. Ternyata lu boleh nyolong lu beli HP. Oh, saya kagak nyolong. Ya, Saya lu mau itu. bisa goreng-goreng gua lu. Lunas atuh. Lu, lu kenapa? Emang enak lu, syukurin lu. Emang dasar lu, biarin. Nipu lu. Emang harus lu, Bil, tukang goreng-gorengin gua. Duit gua lu nggak pulangin, duit jilbab. Sekarang lu nipu gua lu, dasar lu tukang goroh lu. Tukang goroh lu, tukang goroh.